Pini Diphu Rongklarbong Anthony Rongphar arong idon ahem John Kro ahem mechodet. Sonsi Rongklarbong Anthony Rongphar amekar John Kro ahem pini Chiti niphai 27 adap baji 7:30 apor hem mechodet. Lasi pu kesung kephovek ahem ahemphu atum pen KAAC kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kechohang. Ningve an kechotunji aphan anta phule phukok ta ave, mecholaplo, pe ri anta avelo, lasi nangrapvek tha pusi kerap kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News.